Welcome to today Fresh Manna, the power of sound. Joshua 6:20. When the soldiers hear the ram horn sound, they come shout well well for war. The town wall fall reach ground, and the soldiers run enter the town at once, come win Jericho people. Sound na one of the most powerful forces wey God don give human beings. Even though e no dey visible, e fit touch heart, change atmosphere, carry message, and release faith. From the beginning of scripture reach Revelation, sound dey play big role for how God dey relate with creation. Words wey person talk, song wey dem sing, trumpet blast, prayer wey rise, and praise wey dem declare all show say sound get spiritual power. E fit build or scatter, heal or wound, encourage or discourage. When believers understand the power wey dey inside sound, dem go sabi use their voice as instrument wey go glorify God and affect the world around them. Bible begin with example of how powerful divine sound be. For Genesis 1:3, God create heaven and earth through im spoken word, and God say, "Make light show," and light show. Creation respond to the sound of God voice. Stars, ocean, mountain, and every living thing come into existence because of God talk. This one teach us say sound wey align with God will get creative power. God word bring order inside confusion and life inside emptiness. Throughout scripture, sound dey connect with victory. One correct example na the fall of Jericho. God tell Joshua and the Israelites make dem march round the city walls, and for 7 days make dem shout one big shout, and dem obey. No be ordinary human noise bring down the wall, na sound of faith and obedience wey dem release according to God instruction. This story remind believers say God fit use sound of praise, prayer, and declaration take overcome things wey look impossible. Sound get power to change spiritual atmosphere. For 1 Samuel 16:23, anytime evil spirit dey disturb King Saul, David go play harp and Saul go get relief. Worship create environment wey oppression no fit survive. Same thing happen for Paul and Silas. Dem pray and sing hymns to God inside prison for Philippi. Their sound of praise echo for the prison even though dem dey suffer. Suddenly, earthquake happen, prison doors open, and chains of the prisoners loose, as Acts 16:25 to 26 talk. Their praise no depend on condition, na expression of faith. The sound of worship invite God intervention and turn bondage place into freedom place. Tongue get serious power. Proverbs 18:21 say, "Death and life dey inside the power of the tongue." Every day, people dey release sounds wey dey bless or curse, encourage or discourage. Kind word fit heal wounded spirit, but harsh talk fit cause long-lasting damage. Jesus emphasized the importance of our words, teaching say wetin dey come out from person mouth dey show wetin dey inside the person heart, as we see for Matthew 12:34. As followers of Christ, believers suppose to use their voice well, dey talk words wey dey bring life, hope, and truth. Sound dey central to prayer ministry. Prayer no be just religious activity, na communication with God. Hannah cry from her heart inside temple, come move God, and e result into the birth of Samuel for 1 Samuel 1:10 to 20. Blind Bartimaeus receive miracle because he cry out persistently to Jesus, even when crowd dey hush am for Mark 10:46 to 52. Their voice show faith and dependence on God. Heaven dey respond when God people pray sincerely and consistently. One of the greatest sound for believer life na praise. Psalm 150 call all creation make dem praise God with voice, instrument, cymbals, and joyful celebration. Praise dey shift focus from problems go God greatness. E dey strengthen faith and remind us of God power and faithfulness. Many believers fit testify say worship don bring peace during anxiety, comfort during grief, and new strength during discouragement. Finally, sound dey point us to God's eternal kingdom. Revelation describe heavenly worship where countless voices dey cry, "Holy, holy, holy Lord God Almighty," for Revelation 4:8. E also talk about trumpet of God and triumphant return of Christ for 1 Thessalonians 4:16. For eternity, redeemed believers go join for sound of worship before God throne. The power of sound no be only natural o, but deeply spiritual one. God dey create through sound, faith dey speak through sound, prayer dey rise through sound, and praise dey triumph through sound. Every believer get voice wey fit glorify God and influence the world. Make we use our word, prayer, and song wisely, knowing say sound get power to transform lives, change atmosphere, and draw hearts closer to God. Make you come think on this reflection question. Wetin be the kind sound wey I dey release every day? Words of faith, encouragement, and praise, or words of fear, criticism, and negativity? How I fit intentionally use worship and prayer take change the atmosphere for my house, workshop, workplace, or community? Wetin be the Jericho wall for my life wey need sound of faith and obedience instead of doubt and complaint? Make your prayer come be, Heavenly Father, thank you for the gift of sound and for the voice wey you don give me. Help me make I use my words in ways wey go honor you and bring life to others. Teach me to speak with wisdom, faith, love, and grace. Make the sound of my life reflect your goodness, proclaim your glory, and draw others closer to you. In Jesus' name, amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change lives. You fit support us by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. And for Linktree, na God Camp. You fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.